Morisien. Donk, nou fer enn ti pwin de pres zordi pou donn zot enn pozision par rapor a le 31. Nou prinsipal rezon pou le 31, e ki nou pe met nou prezans e ki nou pe dir dimoun desann, se pou ki tou dimoun pou enn swaf de lazistis. Depi lafer Kistnen inn koumanse, nou trouv boukou ka de mert ki lie. Me ziska zordi, nou pa ankor gagn enn repons. Kan nou get tou bann lanket lapolis ki finn fer ziska prezan an relasion avek lafer Kistnen, nou trouv bann cover-up a diferan nivo. Donk, sa se enn de pli gran motivasion pou ki Linion Sitwayin soutenir sa platform la, platform Avengers. Dayer, mwa mem mo pou lor platform, mo kamarad Aman pou prezan, e osi Ivo pou lor platform. Nou konba inn koumanse le 29 out kont tou bann disfonksionnman institisionel, kont lezinzistis, e ki bizin enn nouvo sistem kot tou dimoun ena lasans egal e ki tou dimoun Morisien apar antier. Kan nou pe trouve dan zafer Kistnen ki arive, ena de tip de Morisien. Ena le Morisien normal, ena le Morisien odesi de lalwa, parski zot met enn kostim, enn kravat, zot dan parlman. Inn ariv ler pou sanz sa bann zafer la. Nou konba, nou pou kontigne pou ki nou trouv lazistis e ki nou trouv lalimier dan lafer Kistnen. Sa konba la, se pa enn konba zis pou bann Avengers ki riske zot lavi, ki pe riske zot karyer, ki pe riske lavi zot fami e ki pe riske toutotour pou ki lalimier trouve dan Moris lor sa zafer Kistnen la. Kan nou get tou seki pe arive, konbien dimoun inn oze al pran, al deboute pou dir non, inn ariv ler pou trouv lalimier kont sa bann zonn donb dan lafer Kistnen la? Pa ti ena gran mond, sof bann Avengers e Linion Sitwayin ki pran pozision kont sa. Donk, mo pas laparol kamarad Ivo ki pou azout de trwa mo, osi kamarad Aman ki pou azoute, apre nou lib e pou bann kestion. Wi, bien, alor, mo remersie bann zournalis e bann Morisien ki pe get nou swa an live ou ki pe get nou atraver bann diferan channel ki zot pe ofer nou. Li inportan ki bann Morisien rann zot kont ki sitiasion kritik nou demokrasi ete zordi. Parski kan dimoun pe bizin desann dan lari pou ki kapav asire ki pena presion lor lazistis. Mo rapel zot ki le 7 zanvie, par milie, bann Morisien inn desann lor laplas Lakatedral. Sete lapremier fwa dan listwar nou pei ki gagn enn dezobeisans sivil absoliman pa organize. Tou dimoun inn sinpleman reazir e mo kontan dir ki se lam di morisianism ki'nn exprim li sa le 7 zanvie la. Lam di morisianism inn reazir, inn exprim li, inn fer mont de so lexistans, inn montre ki li la. Ki'nn arive lelandime? Lelandime, lapolis inn dir li napa pou servi sa kalite mwayin la ankor. E sirtou, bann lezot rankont ki pou ena o nivo lazistis, me mo panse ki li kler ki nou laksion, kouma dir, nou laksion, se lam de sa sosiete morisienn ki prezan le 7 zanvie la, me sa laksion la, inn fer ki, dan lefitir, lazistis pou kapav evre san presion de lapolis. Aster la, ena bann lezot presion sertennman ki pou leve de linteryer mem de lazistis. Kan nou trouve, yer, inn ena enn nouvo prezidan di Bar Council, mwa, dan mo souvenir, malerezman, zordi reprezantan Bar Council, se enn dimoun ki fer mont de violans, konportman ki pa bann konportman apropriye pou enn Attorney General ki li ti ete alepok. Donk, enn rezon de plis ki nou bizin soutenir bann Avengers. Mo rapel zot ki tou bann avoka ki lor panel avek Rama Valayden, zot tou, zot kapav trouv zot drwa dexerse sote par bann desizion di Bar Council zordi. Donk, li bien, bien grav ki zordi, enn dimoun ki nou kone, li pe dir li pa politik, sorry, selman tou so bann pozision ki li'nn pran resaman montre bien ki li pa avek lepep, li. Li pa avek lepep ki pe dir bizin lazistis, li. Parski li, li pe kritik bann avoka ki pe travay pro bono pou enn kes kot ena enn vev e tou kalite malpropte bann adverser politik de sa vev la pa pe ezite fer, pibliye bann video madam la, et cetera. Misie la, li, li dir ou koumsa, sa bann avoka pe rod piblisite. Mo bien dezole, me an term de repitasion, an term de profesionalism, mo krwar Rama Valayden pa bizin okenn piblisite pou ki li gagn travay oubien pou ki li travay. Par kont, zordi nou trouve prezidan Bar Council zordi, li enn dimoun ki tou dimoun dan so souvenir ki ena dan so souvenir, se enn epizod kot linn fer mont de violans fizik alegar enn sitwayin. Kes la, wi, kapav inn rezoud, me selman mo pe redir, souvenir la reste, enn dimoun koumsa zordi ki alatet Bar Council, rezon de plis ki bann sitwayin morisien bizin mobilize le 31 zanvie, soutenir Rama Valayden e so lekip davoka ki pe travay pou lazistis e tou sinpleman pou ki ena transparans dan nou pei e ki nou demokrasi kontign existe. Donk vwala, bann kamarad, mersi. Amen. Mwa, seki mo pou dir zot, e mo pou fer zis enn ti recap, recap la, poukwa? Pou nou konpran bien ki rezon bizin ena ankor dimoun pe revinn zwenn sa konba la e tou prezan le 31. Recap la, li bien sinp, nou koumans li apartir gagn enn lekor dan Moris, la nou dir ONCC. Dimoun la, li krwar. Lerla, dousman, dousman, bann la koumans dir, ok, it's murder. Dimoun la, li koumans inpe abriti, li pa pe kone sipa pou krwar murder, krwar sisid. Enn parti lapres pe dir ou li enn sisid, enn parti lapres dir ou murder. Aster ki arive, Moris li mont nivo. Savedir kan nou mont nivo, ena enn fason ki ou mont pozitif, nou, nou pe mont lor kote negatif. Sa enn rize pouse, tan bann zour pe pase, tan bann semenn pe pase, nou gagn kadav, nou gagn lekor, ena kadav pe gagn ki'nn brile, ena pa pe retrouv lekor, ena pa pe kone ki'nn arive. Aster la, Moris inn pas le nivo, sa nou dir red alert. Seki inn vwayaze dan lemond, li pou kone, la nou lor enn pwin kot dan Moris, kantmem komiser, kantmem li, sipa minis pe vinn konvink nou, sipa enn premie minis pe vinn konvink nou ki tou korek. Me selman, resaman, parski mwa enn abitan de Beau Bassin, dan Beau Bassin, inn gagn kout bal. Savedir ki'nn arive, nou'nn ariv le moman kot dimoun la, aster li perdi lavi instantane. Ena dimoun dan Moris ki kapav tir kout bal touy twa. Me kifer nou ariv sa nivo la? Parski samem se ladekadans la, nou nepli ena enn safety dan pei. Pa kapav enn pei kouma Moris, ki nou ti renome boukou lane kote touris, nou renome pou nou welcome dimoun. Nou, nou bann Morisien, nou bien sinp, arive enn de ti krim, tousala, me dan lespas kelke semenn, zafer la vinn telman grav ki ena dimoun perdi lavi. Bon, mo pa pou rant dan le detay, kouma misie la perdi lavi, ena enn lanket, bien bon, me selman li gagn kout bal. Aster, kouma ou kapav vinn konvink lapopilasion, pou dir lapopilasion ki tou korek? Tou korek, me yer gagn kout bal. Me dan Moris, pa'nn arive sa. Pena sa kantite zarm ki an sirkilasion la, ki dimoun ena sa kantite permi zarm la, kisannla tir kout bal, pa pe kone. Me ki arive, nou, antan ki sitwayin, nou, antan ki responsab, nou osi, antan ki Morisien, le sinp peti Morisien, li ena so devwar protez so pei, protez lavenir so zanfan. Parey kouma nou tou bann kamarad isi, nou ena ankor plizier, boukou dimoun ki ansam. Nou, nou vinn la parski nou pa trouv nou rouz, ble, zone, ver pe al dan enn direksion ki nou ti anvi. La, nou ariv le dernie evennman, mo redir, inn gagn kout bal dan Moris, me what's next? Lerla, bann pou vinn dir ou kot mo'nn fote. Me vwala kot to'nn fote, to'nn fote parski to pa kapav protez enn sinp sitwayin e to pa kapav donn li sa sekirite ki so lavi, mem, bon, kinport ki problem dimoun la ena, sa nou pa rant ladan, me to pa kapav donn li sa sekirite la. Kan level of security is down, savedir pei la pe al an ladeklin, e konpran bien, Moris enn pei nou target internationally, tou dimoun antie lemond swiv Moris, so media, so news, me ena Morisien atraver lemond, e boukou bann etranze kontan Moris. Me kan nou ariv enn nivo koumsa, lerla ki arive apre? Me kisannla pou kapav met enn lord dan sa bann problem la? Eski se sa dimoun ki pe lead limem ki li pou met sa lord la, oubien eski inn ariv ler pou ranplase, inn ariv ler pas enn bon kout balie, aster rod dimoun de konpetan ki vreman anvi travay pou pei la, se zot ki pou al rod enn solision pou sa bann problem. Aster mwa, mo dir zot, le 31, tou dimoun, tou bann kamarad ki nou ena, tou bann konesans, e mo kone ena dimoun pe gagn per, mo res dir zot ankor enn kout, aret gagn per, laper la pa pou fer nou avanse, nou pa pou fer progre avek laper, nou bizin ena kouraz, nou bizin lager pou nou pei, nou bizin lager pou nou zanfan sirtou, lavenir nou zanfan. Li pa bright, nou bizin lager pou nou lavenir nou bann zanfan. Vinn le 31, vinn ant fami, gran dimoun, personn aze, most welcome. Dan tou nou bann event, zis pou konfirme, depi ler, pena okenn derapaz, tou pas bien, tou pas korek, ena boukou mesaz ki pou anonse, ena boukou kiksoz ki nou bizin debat, me vini le 31, Quatre Bornes, La Louise. Pas parol. Le 31, pou ena bann revelasion ki pou fer pou bann Avengers, pou ena boukou bann zafer ki pou o nivo latab, ki zot pa ti okouran, ki zot pou trouve. Ena boukou zafer ki zot pa gagn so, zot pou al dekouver enn ramifikasion politiko, mafia ki pe diriz sa pei la. Mo poz mo mo, mo dir bien. Ena enn parti de lapolis ki pe fer enn dirty job. Ok? E se bann sertin o grade ki pe fer bann dirty job. An koneksion avek bann group pou fer sa apel bann netwayaz. Ok? E sa, lekip la, li pa fonksione si pena ransegnman alinterier de seki pe pase e si pena kontrol lor bann sertin fors polisier pou kapav aktif. Mo ase plase pou mo kapav dir zot kouma sa fonksione, depar mo lexperyans internasional. Me sa bann zafer la ki nou pe trouve, boukou de meurt an si pe de tan, kan nou get tou zafer ki lie a lafer Kistnen, li fini dir nou ki ena enn move mo ankor, mo dir li, si met an kapital, enn ramifikasion politiko, mafia ki pe kontrol pei, e inn ariv ler pou nou sanz tousala enn fwa pou tou. Sitwayin, si twa to pa reveye, personn pa pou kapav defann twa. Nou, nou la pou defann twa, twa to bizin vinn donn nou sipor. Tou nou konba ziska ler, se pou zot. A okenn moman nou pou nou. Okontrer, nou pe riske nou, nou pena nanye a perd, apar, kouma dir, apar lamerdman, nou pena nanye a gagne ladan. Me se enn swa ki nou fer pou vinn defann Lil Moris, pou enn fwa pou tou netway sa pei la avek bann politisien koronpi ki krwar pei la pou zot, avek konplisite sertin dimoun dan lapolis e sertin dimoun ki pe fer bann dirty job, ki peye gratiezman pou fer sa. Mersi boukou, bann kamarad. Bruno, to fek dir ki ena enn operasion netwayaz, se sa ou lektir de seki pe pase? Definitivman. Definitivman. The best, kouma dan nou jargon, the best secret is kept when someone is dead. Sa tou dimoun kone, la. Ou permet mwa dir bann zafer la, Jean-Claude. Operasion netwayaz, si ou get listwar limanite, ou get resaman Deziem Ger Mondial, parti nazi, avan ki li pran pouvwar, 39, li koumans azir antan ki anvayiser, li koumans par eliminn bann dimoun dan so prop kan. Nou ena de dimoun omwin, trwa dimoun omwin, la resaman, nou kone ki zot kan, dan kan di pouvwar, inn elimine. Inn disparet, inn perdi lavi. Donk, mo panse dimoun ki pe get nou ase intelizan pou konpran, pou reflesi, pou trouve, e ena bann similitid, me nou pa bizin, kouma dir, enn rocket scientist pou trouve dan ki direksion bann la pe rod ale. Zot pe koumans par eliminn dan zot prop ran, ki fer? Me a votre avis, who's next? Voilà. Ki le prosin, se la? Who's next? Be, li kapav twa demin, zournalis, ki pe fer so travay. Li kapav ninport ki dimoun, tou dimoun ki pe fer so travay, tou sitwayin morisien ki pran pozision kont sa sistem koronpi la, li enn sib potansiel de sa lekip la. Wi, nou pe pran laparol. Wi, nou pe pran laparol. Pou akse lor kwa, se le mauricianisme, hein, ou diskour. Le mauricianisme pou konbat sa politiko, mafia la. Savedir ki ena bann polisie ki pe fer bann dirty jobs. Se sa. Reponn a kestion. Savedir ki ena bann polisie ki pe fer bann, sipozeman, wi, pe fer bann dirty jobs. Ou trouv sa alegasion la inpe fo? Non, non, zame, parski ena bann zafer ki vinn dir, ena bann polisie ki enn parti prenan bann sertin aktivite. Ou pa bizin al lwin, yer ti ena temwagnaz, enn misie ki ti dan lapolis ladan. Ena, mo ena bann non, mo pa pou dir li la, ok? Ena bann o grade, sertin o grade, mo pa dir tou, parski dan lapolis, nou ena bann dimoun ki genuine, ki fer travay avek zot leker, avek zot lam pou sa pei la. Me nou ena enn parti ki mari koronpi, parski manz san pouvwar, manz san kas. Ok? Kan nou pe get lanket ki pe fer, fason enn lanket ki pe fer, sa kantite letan la. Mo pran enn sinp exanp. Ok? Si mwa mo ti gagn enn kes anplwa fiktif la, mo ti devan zot zordi la. Me sa zafer la osi, ena enn zafer ki nou pou bizin kapav demin al konbat. se enn, kouma nou pe dir, kan enn dimoun li vini, nou fer bann arestasion arbitrer e ki nou pas lakour e nou libere san ki, kouma dir, inn gagn prev formel. Ok? Donk, pou nou, sa bizin arete sa. Bizin ki ou pe vini, ou met enn kes, ou ena prev, toutswit, avek dimoun la. Nou bizin arete sa bann sistem arkaik la. Parski se sa, se enn mwayin de represion. E sa, li inportan. Avan ki nou al lor lot kestion, touzour lor sa pwin la, nou pran le ka du policier Devising, li inspekter, li inspekter, sef inspekter Devising. Li transfer, alor ki li ti enn lanket kot lizie di piblik, lopinion lor li. Ok? Obzektivman, savedir, san ki mo pran parti, hein. Kan ou transfer enn dimoun, se swa parski ou pe donn li enn promosion parski li pe fer bon travay, swa parski ou estime ki li pa pe fer enn bon travay, donk ou sanz li depi plas kot li ete, ou met li dan mem grad kot li ete, me ou elwagn li de travay ki li pe mal fer. Ou alor, li pe fer enn bon travay, me selman ou pa pou ena kontrol lor dimoun la, e donk, ou estime ki li mie ki elwagn sa dimoun la dan enn lanket kot ena lizie di piblik lor la. Sa, se enn analiz parfetman obzektiv, mo estime, si ou trouve ki li pa obzektif, seki mo pe propoze kouma alternativ, kouma evantialite de zistifikasion pou enn transfer, e biensir, mo la pou ekout bann argiman la, me mwa, mo krwar ki si nou pran sa sinp evennman ki fek arive kan, yer, avantier? Avantier. Avantier. Avantier sa, me ki, mo krwar kan li pe dir ki lapolis, ki ena enn mafia lapolis, politik ek finansie ki ansam, mo krwar ki li ase, nou trouv li dan le peizaz aktielman de laktialite morisienn. Bon, ou abitie mani bann zarm, sa bann zarm ki dekouver pou son zarm, panse ki kapav vinn servi, parski out of the blue, enn sel kou, nou trouv sa bann zarm. Non, dapre seki mo'nn konstate, bann rapor, bann lartik zot inn fer. Bon, mo pa pou dir ki zot inn dekouver. Mo pou dir se bann zarm ki bann dimoun la inn anvi ki lapolis dekouver. Parski si enn, mo pa krwar ki bann zarm dan plas koumsa, si nou fer bann dirty job, se sof si mo anvi ki lapolis trouv li. Ladan ki nou trouve, pena nimero seri, pena lanprint, ki finn mete sa, eski nou met sa la de lapolis, bon, ale, al fer to travay, nou mete ki kalite intelizan, intelizan. Deziem zafer ki mo ena pou dir par rapor a bann zarm la. Si zot dir bann zarm la, kot li ti ete dan so leta, e mo krwar lor enn zournal ti dir koumsa, les armes sont bien entretenues. Enn zarm bien antreteni, ki vedir? Kan mo fini servi li, mo netway li, mo pas, mo librifie li, so sistem mekanik bien bon. Me si ou enn dimoun ki abitie servi enn zarm, li pa depoz sa laba koumsa. Li bizin met sa dan enn plas kot pena limidite, premierman. Parski si enn plas kot ena limidite, larivier Boson, enn plas kot ena limidite, ena later, li bien anbale, ler li bien anbale, bien anbale, limidite prezan dan ler, kan li absorbe, li osi bien ena bann tras, kouma dir, de verdiri, kouma nou dir. Me si enn zarm ki bien antreteni, sa enn zarm ki prepare, met la, mo dir koumsa, li al gete. Mwa, li la. Se, pou mwa, se, kouma dir, se bann zarm ki bann dimoun la intansionelman inn plase pou lapolis trouve. Apre le 31, le 13, mo vir le 13 pou prezan, parski tann dir ou ti ena enn rankont avek le lider. Non, mo rankont inn bouze pou set apremidi. Me le 13 la, si nou pou ale, mo pa dir nou bizin enn konsiltasion, ok? Me li pa pou san kondision. Setadir, pou ena bann kondision par rapor a... Definitivman, a latant di pep. Kan nou koumans desann lor semin le 29, ki lepep ki ti dir? Li deor dan sistem la. Me nou bizin enn alternans. Lepep ki pe rode ladan, dan sa alternans la, enn sanzman, amannman lakonstitision. Deziem, arete sa zafer pansion kimilatif e sitwayin, e politisien, minis, prezidan, aboli sa. Enn fam vev ki ena enn andikap, sa dimoun la ki bizin pansion kimilatif, pa enn ansien premie minis, enn prezidan. Donk, si bann dimoun anvi dispoze vinn sanz sa bann zafer la, nou dakor, kapav fer enn zafer. Me bann lezot, pa pou san kondision. Nou pou vini avek enn bann tem, omwin 10 pwin, ki zot bizin vini. Me la osi, se enn desizion sa tou le trwa pou bizin pran. Sa bann lider bizin vinn montre nou, ok, ki alternans ki ena. Eski nou pa, Fode pa ki enn zafer, fode pa ki lopozision fer erer ladan, hein. Pa krwar zot pou vinn surf lor sa travay ki fini fer, nou ariv dan bor laport, apre dir koumsa, non, e nou vinn asize, nou fer seki ena pou fer. Mo pou fran dan tou seki mo dir toultan, pandan sa bann mwa kot sitwayin ti lor terin, lopozision ki ti pe fer? Kot lopozision ti ete? Me lopozision bizin vinn montre nou, pou desann sa lamors la, ki zot sinser dan seki pou al fer. Nou pa pou al laba zis kouma dir bann preparasion minisipal. Sa ena la, non. Sitwayin inn debout lor so lipie. Nou dispoze pou donn koudme, me fode ki sitwayin la sorti gagnan ladan. Se pa politisien ki va sorti gagnan, bann la, mo met sa bien, sitwayin ki va sorti ladan. Si zot dispoze pou al dan lareg de nou invers, nou invers rol la, la, nepli politisien ki komann sitwayin. Sitwayin avek politisien mars kot a kot pou ki Lil Moris prospere e ki Morisianis retrouve. Se sel kondision ki nou pou desann e nou eseye konvink bann partner ki nou pran depi le 11 zilie ziska se zour, bann platform sitwayenn desann. Me la osi, avek bann kondision, mo pe dir avek enn gran si an kapital, avek bold, ki nou pou dir li, me la osi, si nou pou rezwenn, nou pou zwenn dan enn plas diferan e nou pou bouze, nou pou ale. Me sa, fode ki nou dir mo konba li apolitik e nou res apolitik ziska ler. Me la, li pe vinn politik la. Tou seki mo dir, tou seki mo dir, lopozision, li pa kapav vinn apolitik, li vinn politik. Non, mo pe rann kont li, me nou, se nou pe reprezantan sitwayin. Mo pa pe laba antan ki partizan politik. Mo pa pe laba antan ki parti politik. Nou, nou aksion touzour sitwayin. Me antan ki sitwayin, nou pe fer dan lapolitik, wi, me pa enn politik aktif ki, kouma dir, nou apartenans politik. Enn politik o servis di sitwayin, ki ve dir de proksimite, local talk. Ou fini drafte bann 10 pwin ki pou remet o, bon, lopozision, oubien a lantant? Bon, mo dir bann, so bann main, enn, sanzman konstitision. Deziem, li bizin sa bann zafer ki nou apel pansion kimilatif. Sa bizin aboli. Vev ki ena enn andikap, enn orfelin ki ena enn andikap, bizin gagn pansion kimilatif. Sa se trwa parmi. Katriem, bizin vwar, revwar sa bann zafer ki apel arestasion e prezant lakour, dir koumsa, lor mo pe fer li, lor pe prezant li provizwar. Sa, provisional charge bizin aboli. Donk, sa se parmi kat. Alor, pou kontigne, kelke-zin ki pou azoute, me nou ena enn bonn dizenn ki zot bizin vinn avay. Apre, Aman osi pou azout enn de. Wi, ena osi lefe ki bann politisien ki pe vinn pretann demann le soutien de bann sitwayin morisien zordi, zot bizin vinn rekonet ki bizin met enn limit o nonb de manda de bann eli. Le problem ki sa koze, kan pena limit de nonb de manda de bann eli, ou ena bann dimoun ki prezan dan parlman depi 40 an. Me o bout 40 an, ki ou pe amene? E sirtou, ki ou pe anpese? Bliye ki ou pe amene. Parski ou kapav amenn boukou o bout 40 an ankor, hein? Me selman ki ou pe anpese, ou pe anpes enn renouvelman de laklas politik. Si ena pa plis de de manda, me forseman pou ena enn renouvelman de laklas politik. Aster la, bann ki fini fer de manda la, wi, zot kapav pe gagn pansion antan ki parlmanter, me li bizin liye enn obligasion. Lobligasion de al dan bann lekol enn fwa par an, par exanp, pou koz ek bann zenn de lapolitik, rankont bann lezot politisien, kouma zot, fer bann deba lor bann size de sosiete, siez dan bann komite parlmanter pou examinn bann lalwa, zot lakor avek konstitision e drwa fondamanto bann sitwayin. Ena enn ta rol ki zot kapav ankor zwe, me pa forseman bizin res atase o pouvwar. Sa se enn premie eleman bien for e bien sinp pou konpran, hein. Pa fer plis ki de manda. Pa fer plis ki de manda, parski ou pe blok lavi politik kan ou fer sa. Pena renouvelman de laklas politik, kouma dan nou pei inn ete. Deziem eleman, tou eleksion, nou kone depans pa kone komie ale. Korek. Me ne serait-ce ki la, si zis bann parti de lopozision vinn deklare sinserman kouma zot deklare dan eleksion 2019, eleksion la bizin refer. Si zot, zot vini, zot dir, "Ah, get sa, ah, la, nou, nou deklar tan, be anfet, li depans tan, be Electoral Supervisory Commission, Lakour Siprem, tousala, pou bizin azir. Si zot pe pran letan pou azir kont gouvernman, be kan lopozision mem vinn dir li depans kas anplis, zot pa pou bizin fer kiksoz?" Kouma mo dir zot, ena bann mwayin. Me apre, eski ena dimoun ki ena kouraz pou servi sa mem mwayin la, sa se enn lot kestion. E mo krwar Bruno inn koz lor provisional charge deza, ki enn atint absoli liberte. Se enn zafer ki pena okenn lalwa lor la sa, hein. Li pa existe dan okenn lalwa. Se enn pratik. E la, ziska zordi, ankor pe servi enn pratik. Kot li sorti sa pratik la, silvouple? Lepok emet, lepok kolonial, lepok emet, apele rasial dan Moris, ki ti rasial, parski ti separ lapopilasion, fer dimoun bouze pou regroup bann popilasion dan diferan kwin de lil. Depi sa lepok la, sa, hein, provisional charge. Aster la, zordi, ankor pe servi sa, e ala, li la, mem angazman la, sinp, mo panse, hein. Donk, vwala. Kiksoz, eski kelkepar zot inn travay lor labolision bann pansion bann ex e ansien prezidan, ex e ansien premie minis osi? Get sa. Se enn size ki souvan Ankor enn fwa, ankor enn fwa, seki Bruno inn koze, li inn koz kimil de pansion. Ou rann ou kont ki zordi, Sir Anerood Jugnauth, konbien pansion li kimile? Konbien pansion li kimile? Prezidan, Premie Minis, vieyes, senior citizen. Ok? Li pa tousel dan leka, hein, mo pe pran so ka pa pou target li, hein. A tit dexanp. A tit dexanp, ena lezot ankor ki pe benefisie de plizier pansion. E ou kone, ena enn sey, mo anvi dir, tou sinpleman, ki ladesans ti bizin fer bann dimoun la konpran ki swa, an tout transparans, zot dir, bon, get sa, mo pe resevwar sipa 500 000 roupi pansion, be mo pa bizin plis ki, fer koumadir 100 000 pou viv. Be 400 000 la, mo pe met li dan enn fon. Hein, pou mo parti sa, hein, se bann dimoun mo parti ki pou gagne. Korek? Li dir fran tou, zis dimoun MSM ki pou benefisie dan sa fon. Korek? Parski nou pran lexanp sa, li kapav enn lot dimoun osi ki pe vinn fer li. Par exanp, ou ena enn dimoun ki tre koni pou so travay sosial, se Misie Armoogum Parsuramen. Pourtan, ou trouv toulede la, hein? Mo pa krwar Armoogum Parsuramen kimil sa kantite pansion la, bien. Selman li met so letan o servis de enn koz, zordi apre tan dane, li rekoni pou seki li ete. Donk, seki Bruno inn koze, se le non-cumul des pensions. Le non-cumul des pensions. Biensir, enn parlmanter, kan li siez de fwa, li bizin gagn pansion par deryer. Me selman, nou pe dir le non-cumul, tou sinpleman parski bizin enn, mo anvi dir, enn sey ki nou apel enn sey de desans, ki bann eli di pep, bann ansien eli di pep, be zot ena vizavi lapopilasion. Me osi bann privilez ki zot zwir osi. Garde du corps, berline, donk eski zot panse? Non, nou travay lor la, parski mo pran lexanp. Mo pran lexanp. Sa, se sa, sa bann zafer la bizin sanze. Parski, mo pran lexanp, bann konbien ex-prezidan, kouma mo pe dir sa, pa selman ex-prezidan benefisie, zot lafami, zot fam benefisie, zot konzwin benefisie. Zot gagn bann allowance kan zot pe reste ankor, pou zot transpor. Me sa, enn fwa ki nou fini aret servi Leta, pou gagn pansion, zisteman, par rapor a sa. E fode sa bann zafer nou bizin arete. Sa bann kas la bizin retourn o sitwayin, kas sitwayin sa. Kas sitwayin pa fer pou entertain enn dimoun avi. Nou fer pou ed so konzwin, nou fer pou ed lepep. Donk, nou bizin kapav redir tousala, met sa dan minimum. Dimoun bizin konpran. Kan nou get sa bidze ki ena anuelman, pou tou sa bann dimoun ki, bann ex-parlimanter, ex-minis ou ex-prezidan. E li enorm. E nou demann nou vreman si nou bizin tousala. Me eski ou panse ki mo dir li Paul Bérenger, ki enn ansien Premie Minis, Navin Ramgoolam, ki enn ansien Premie Minis, ki ena mo konfrer Indien, ena loto, bodyguard, zot pe roul aux frais de la population. Zot pou dakor avek sa, ki ou pe dir pe tir tou sa bann privilez la pou vou? Me sa, se bann bonn rezon pou nou lamars. Ase nou bien kone, parski si nou, sitwayin pe demann sa, e si zot pa pe al avek sa, lekwasion la, li sa, hein? Sitwayin pou kontign konba lor sime, politisien kontign so konba lot kote. Fode pa ki ena de group de Morisien, politisien avek privilez, e Morisien ki ramas beze. Donk, toulede, mo dir, se enn sistem politisien, sitwayin, pe kapav mars kot a kot, ok, pou lavansman di pei. Me se pa enn avansman personel. Se enn sistem ki perdir pandan de deseni. Be, ofet, se seki arive, dimoun arive. Ranvers. Be, dimoun la, depi, mo pran lexanp 50 an, dimoun te enn sistem ki inn abitie sa. Seki mo fer la, seki dimoun pa rann zot kont. Zot pran enn doktrinn ki'nn fer zot konpran, ki'nn fer zot fer tou seki pa normal vinn normal. Nou trouv sa pandan Covid, plin. Tou seki pa normal vinn normal. Me se dimoun la, kan li kiltive avek sa, li grandi avek sa. Finalman, pou li, li normal. Li ena ki pou dir ase. Se pou sa, pou nou eliminn enn dinasti, me nou bizin al lor enn manda de de manda, enn minis, pe inport, mem depite, li fer de manda, apre lerla li pas lame o zenn. Se la, mwa, mo pe dir, nou gagn renouvelman de la klas politik, ki nou aret gagn dinozor, nou aret gagn bann dimoun ki res o pouvwar pandan tan dane. Moris ki nou le, enn rezim kot tou Morisien bien, pa enn rezim ala Mugabe, ala Pinochet. Donk, si mo konpran, si nou koumans sa, seki zot pe dir, non, konbien de manda, 2 an, setadir nou pou koumanse, dizon, 2014, setadir bann ansien la, zot ena ankor 10 an, parski bizin pran enn pwin de depar. Pa pou eliminn enn sel kou tou dimoun, setadir premie minis, ansien premie minis, tou, preske tou sa parlman la, li eswe la. Alor, mo permet mwa reponn sa kestion. Dabor, pou ou, mo bizin dir ou ki nou bizin rapel kisannla ki'nn kre sa sistem la. Se sa bann dimoun ki pe apel a manifeste la, ki'nn kre sa sistem la. Aster la, mwa, mo pa krwar ki dimoun pa kapav sanze. Taler la, mo'nn koz le nouvo prezidan di Bar Council. Mwa osi, mo espere ki li kapav vinn sanze. Ok? Mo espere. E tou dimoun kapav sanze. Aster la, seki ou'nn dir la, enn mari bon kestion sa. Selman pa nou ki pou kapav reponn sa kestion la. Sa bann la ki bizin reponn sa bann kestion la. Me se ou ki pe met kondision la. Ou kone, kondision la, nou pe poz li. Li pa sort de mwa, li pa sort de Bruno, li pa sort de Aman sa. Se dimoun dan lari ki dir sa. Se dimoun dan lari, si ou al dan kwin bazar, bann la dir, toultan bann la mem ki la, bizin sanze, pa sa enn dimoun dir, kan ena mikro-trotwar. Dimoun dir bizin sanze. Me kouma ou fer la? Bizin propoz enn solision. Nou, nou propoz enn solision. Pa plis de de manda. Korek. Aster la, bann gran lider ki la la, ki pe apel a manifeste pou le 13 fevriye, zot kapav pran pozision lor la. Zot kapav dir, we, nou trouve li enn bon lide, nou pou vini, nou pou fer enn dernie manda, nou, parski nou bizin met an plas sa sistem la, apre nou pe ale. Oubien mem nou pa pou res enn manda, nou. Nou pou fer 1 an, letan ki nou met an plas tousala, parski si nou enn bon mazorite, nou pa bizin plis ki 1 an pou reform tousala. Apre nou pe ale, nou. Zot kapav fer sa, oubien zot kapav vinn rezet lide la, oubien zot kapav swazir pou pa pronons zot ditou lor la. Zot kapav vinn dir pa zot responsabilite pou koz sa. Tou sa bann opsion la ena. Nou, nou kone ki nou anvi, nou panse ki seki nou pe exprime, seki enn mazorite lapopilasion ki desann dan lari, ki pa per pou dir li, dan bann mikro-trotwar e ot, lor Facebook, ayer, dan bann mwayin dexpresion ki ena, zot pa per pou dir li, nou pe exprim sa spesifikman a latansion de bann leaders ki'nn apel a manifeste pou le 13 fevriye. Nou pou zwenn ar zot, pou kominik zot bann doleans, hein. E apre, se a zot de reazir. Enn ti refleksion. Si arive, lopozision, lalians de lopozision ranport la prosenn zout elektoral de 2024 e promet zot pou amann bann lalwa pou introdwir sa bann propozision la. E si arive zot pa fer, ki pou zot pozision? Get sa. Pou sa, taler la, pou revinn la, premie kestion zot poze, wi, nou dir nou bizin al negosie avan pou kapav gete ki nou pozision pou le 13. E dan lasemenn, nou va koze, normalman. Wi, ou la pouvwar, ou di pouvwar, non, bann-la, pou tou kiksoz, pou tou zafer, bizin ena bann rankont, kot nou open, nou bizin bann dimoun, e de la, biensir, kan ou gagn bann kiksoz konstriktif, kouma nou dir li, savedir, ena enn sanzman. Nou bizin kapav travay enn formil ki pou amenn sanzman la. Pou presize, or di pouvwar, zot kapav dir bann zafer. Zot servi sa pou zot, evantielman pou zot gagn eleksion. Exakteman. Dan le pouvwar, zot kapav, exakteman, ki nou isi, nou pozision, kan nou pe fer kiksoz, nou pe fer li step by step. Nou pa pe zis al enn sel kou, pou kouma dir dimoun la krwar, be, la, sa bann depo fix sa. Sa ki mo pe dir ou. Nou bizin ena bann rankont, nou bizin koze, nou bizin ena bann diskision. E seki interesan ladan, se bann-la ki pe kontakte nou, pe dir nou vinn zwenn ar zot, parski ena enn bann deba, nou anvi koze, nou anvi diskite. Me avek ladialog, parski yer, depi lespas, kouma dir, depi lane inn sanze, mo trouv boukou bann depite, Boukou bann, dan kote lopozision, mem kote, mo trouv zot la, kouma dir, zot devinn bien, zot koumans engage to debate. Yer pa ti ena sa. Things are changing. Bann zafer la pe koumanse dousman, dousman. Evolision la pe vini, li pou pran so letan, me selman nou osi nou bizin ouver avek ladialog. Nou pa kapav zis vini, waya, waya, nou dir bann zafer, san ki nou ena konsiltasion avek sa dimoun ki lot kote la pe atann, dir, be to'nn demann mwa. Posibleman, mwa osi, mo ti pe atann koumsa, mo anvi sa, me malerezman, sistem la bloke, be nou bizin trouv enn formil ansam. Alor, li pa ve dir ki vreman, sa ki so problem Moris, get la. Ou konpran, misie la, li poz enn kestion, li al direk lor eleksion 2024. Sa ve dir, nou Morisien, me kifer mo dir ou si dan enn 5 semenn ena eleksion? Pa kone. Si dan 6 mwa ena eleksion, to pa kone. Selman, nou, nou Morisien, nou ena sinp, nou problem refleksion, li bien sinp. Pou nou, nou fini met dan nou latet eleksion 2024. Se exakteman ki bann dimoun la pe anvi. Mesaz la mem nou al traverse. Nou pa bizin koz eleksion 2024. Nou bizin koz aster la problem la ki ete. Mo dir ou problem la kote aster la. Ou kone problem la kote? Dan tou pei dan lemond, kan ariv, gagn kout bal, gunshot, sipa cocktail Molotov, tousala, ou kone enn minis de la defans, li bizin vinn devan, explik so sitwayin. Li bizin rasir lapopilasion. Eski nou gagn sa dan bann dernie zour la? Non. Li dir, korek. La, si mo tande yer dan Beau Bassin, sink lapolis arestasion. Dimoun ki'nn touye, ki fizi, ki bal, tousala, tou sa bann murder ki'nn arive, tou sa zour la, pe dir ka swisid, tousala, depi zordi, pena enn kiksoz konkret. Tou sa gran mazistra, avoka, lapolis, tou dimoun for mem la, tou konpetans mem. Selman depi ler, lapopilasion morisienn pa kone ki pe arive, nou ankor dan le flou. Azoute a sa, seriz sir gato, ena de kout bal, apre bann la dir pa de kout bal, trwa kout bal, ena trwa bal dan boug la so lekor. Aster aret lapolis. Lapolis al aret lapolis. E which is which? Sa mo dir ou, bizin met enn tipe lord, bizin koumans konpran, explik a lapopilasion, enn minis de la defans. Eski pa so devwar li vinn explik popilasion ki pe arive? Sa kou bizin pas par komiser lapolis, komiser lapolis ena so travay li. CID, patron CID, li ena so travay li. Non, bann la ki bizin fer konferans de pres pou explike. Selman kan pou ena pou al fer bann prezantasion dan bann plas sosio-kiltirel, sa la, bann la to vinn get. Me se sa le problem isi. Pe dir ou, inn donn ou enn pos de responsabilite, asim li kouma bizin, asim ou responsabilite, and that's it. Lepep la pa pe rod plis li, li donn twa pouvwar la, li dir twa al fer li. Me selman ou fer travay la kouma bizin. E kan ou pa fer travay la, biensir, ou pou trouve zordi, sitwayin pou zwenn, pou koz ansam, e la nou pe redir zot, pe redir zot randevou le 31, support lekip Avengers, nou osi nou platform, pou nou, tou nou bann koleg, tou nou bann kamarad pou zwenn ansam, e pou ena ankor kiksoz pou dir zot laba, me nou zwenn le 31. Merci. Merci. Merci à tous.